henter mi alma, ku henter mi bida. Asina mi ta hiba melodia den tur skina. I tur mi kosecha ta pa bo aunke ta di mi. I mi por lubida di unda mi mes ta bini. Si. Ey, bonochi, bonochi, bonochi. Nos tei, nos tei, nos tei. Nos a kai afó ey un rato, pero nos tei bek. Un felis nochi pa tur nos hendenan di The Shining Light. Bon bini den un programa mas, manera bo esnan kustumá di nos tur siman. I nos tei bek ku e dushi programa Shining Light. Mami, felis nochi. Felis anochi, mi kasá. Un felis anochi na tur esnan ku ta den nos sintonia. Danki di un bia mas bosnan tei den nos programa The Shining Light awe nochi. Anto mi ke desea bo un felis anochi. Un felis anochi, anto tambe den tur lokual ku bo ta pasando òf no ta pasando, mi ke desea bo tur kos bon den esei, bo sa. Pasobra si nos para ketu, tin hopi kos ta pasando rondó di nos, anto tin hopi hendenan ku ta malu, hendenan ku tin malestar, òf tin hendenan ku tin el e bon tambe. Dus den lokual ku bo ta pasando, òf als je het goed hebt òf je het niet goed hebt, nos ke desea bo si bo ta pasando den un situashon difísil, tur kos bon, hopi fortalesa, anto pa esun ku ta tur kos ta bayendo bon kuné, nos ta desea bo tur klase di éksito. Anto awenochi nos ta bai tin nos invitado. Sí, nos bai tin invitado awenochi. Awenochi nos tin un invitado basta konosí mi ta kere esnan ku na Hulanda aki na Eindhoven, di e bisindario di Eindhoven ki mi ta kere e. Ta nos hendenan. Ta nos hendenan di Eindhoven, mi ta kere esnan ku a biba den bisindario di Eindhoven mester konosé e juffrouw ku nos ta bai tin nos programa awe. Mi no ta warda muchu hopi, mi ta subi mesora riba tarima pa nos wak ku nos ta bai tin nos ruman konosí Monique Bernardes. Bon tardi, bon tardi. Bon nochi pa esnan na Hulanda tambe. Bon nochi Monique, welkom serka nos. Danki, danki. Kon kos ta? Kon ta na Kòrsou aya? Hopi dushi. Weer ta awa ta kai de bes en kuando, weer ta un tiki fresh asin bia, pero tremendo. Mi no tin mag di kea. Ok, ok, ok. Ami tampoco lo kea Monique si mi ta na Kòrsou. Sí, sí, esei ta logis, pasobra na Hulanda tin mes ta friu, pero aki nan tambe tin bia e kalor ta kansa bo. Pero ya, si bo tin di skohe, mi ke sa tòg e kalor. Sí, pasobra huntu ku e kalor tin otro kosnan tambe. Korekto. Ku ta otro. Aunke bo sa mi ta kere na Hulanda ki nan tin otro entiende, por ta bo tende mi papia, nan ta bisa ya, pero Hulanda tambe tin su kosnan leuk. Bèrdat, e tin. Sigur. E tin, e tin. Pero tin ora ta wak je hart van, bo sa, kaminda bo kurason ta anhelá, i nan ni maske kiko ku tin bientu marea, te nan bo keda. Juist. Ai. Sí, ta bèrdat. Dus, dus dat. Wèlkom serka nos, Monique. Danki, Shermin. Pa esnan ku no konosé Monique Bernardes, laga nos laga permití bo stel bo mes voor ken ta Monique Bernardes. Ok. Monique Kathleen Bernardes, mi ta un dama di 48 aña, mi ta mama di dos yu hòmber, 25 aña i un di 16 aña. Mi ta biba ya pa kasi ocho aña huntu ku mi pareha. Um, Monique Bernardes ta un persona di karakter masha rustig, pero si aanwezig, dus no um, rustig um, sinta ketu, pero rustig aktivo. Mi gusta mi esfera trankil, um, hopi pasenshi, mi gusta motivá otro personanan. Mi ta un persona hopi kreativo, mi ta gradisido ku Dios a bendishoná mi ku hopi talentonan. Dus den tur área mi por, maske ta un tiki tin ku mi ta dominá hopi mas mihó. Um, loke ku mi gusta ta un pashon di mi ta motivá otro. Anto mi ta hasi esei konstantemente ki ora ku mi por, ku mi konosé òf mi no konosé. Monique ta un persona ku gusta duna servisio, gusta yuda kaminda por, limitá si, esei ta loke ku mi a siña gaandeweg. Anto banda di esei, ya ki mas mi por bisa, mi gusta lesa buki, mi gusta ta kreativo digital, etcetera. Dus bastante amplio mi mi smak ta pa loke ta mi hobbynan. Ok. E si mi puntra un di bo amiganan, ser amiga, amiganan ku konosé bo hopi bon, si mi puntra nan bo sa Monique Bernardes aki no, ki tipo di ki tipo di hende e ta? Ki nan lo kontestá mi? Precies manera mi a splika awor ei i por ta asta extra ku nan ta bisa bo e mihó amiga òf amigo, e mihó amiga ku un persona por tin. Semper kla pa skucha, semper kla pa sostené, pa konsehá. Si mi tin un koregí, mi ta koregí, pero nos ta keda even goeie vrienden. Dus mi no ta manera paso ta un amiga òf amigu mi no ta koregí bo. Tur persona ku ta di link na mi tambe lo bisa bo ku loke ku mi sa mi ta kompartí, ku ora mi krese mi ta trèk tur hende bai kuné. Ke men ta asina ku mi so ta bai, tur hende ku ta di link na mi di un òf otro manera ta bai mei. Anto un hende hopi transparente. Juist. Anto ku un kurason hopi, um, sí, un kurason hopi noble, un hende ku un kurason ku hopi amor, manera bo ta bisa pa kla pa yuda semper, anto hopi lif, shonnan. Danki, danki. Hopi lif. Sí. Hey, great, Sí, great, mi ta great. kere también door di e rustig tambe ku bo ku mi ta komo persona. Anto mi ta purba komprondé tur hende, mi ta purba adaptá mi mes na tur persona, na tur hende. Nos no ta importá ken e persona ta, pa mi serka mi tur hende ta bon bini. Mi ta kere esei, nos por bisa den un palabra, Monique, nos ta, bo ta bisa, bo por, bo ta respetá tur hende pa e hende ke ta. Ke ta, juist. Korekto. Anto, papi por a bisa algu? No, mi ta mi mi ta wak e komens pa nos pa nos share, nos share nos programa, share share nos programa, anto pa nos tur sera konosí mas ku Monique Bernardes. No, no, e no ta bisa share kaba. Sí, Monique, bo a bin bek pasobra bo a menshoná hoy tussendoor ku bo ta un hende ku ta gusta motivá, bo ta gusta bo ta un hende ku semper eigenlijk ke yuda e otro. Ta ta fecha ki bo ta tin e kos ei òf ta algu ku despues bo bo a desaroyá den bida? Si mi por bisa, te ku mi diesinku aña mi tabata un persona hopi verlegen. Dus meramente mi tabata papia. Segun mi ta krese, mi ta mira ku por otro ku tin mag di ta otro, ta yega un kaminda ku miedu ta pone ku bo no ta ta e persona ku bo ke ta. I no tin e persona, por ta e personanan korekto den bo den bo kren pa motivá bo òf bisa bo ku bo por ban hasié. Anto ta un kaminda ku bo ke, pero tòg e e muraya di miedu ei bo ta lur over di dje pero no ta durf dal e stap. Semper den un kren chikitu serka personanan konosí. Dus mi tabata un persona hopi será te na un sierto edat, mas bien Mi trinta i piko aña asina, ku mi bisa ku mi tin mag di duna mi opinion, ku mi tin mag di ta otro. Anto esei mi por bisa ku ta algu ku mi a siña na Hulanda. Durante mi bida na Hulanda mi a siña ku bo tin mag di duna bo opinion. Anto esei mi a kuminsá hasi. Pero te pas dos aña pasá mi a sali i mi ta sinti ku mi ta e persona ku mi mester ta i ku mi ke ta. Ja, Esei ja, ta ja. dos aña pasá esei a pasa. Awor si bo tin ku menshoná bijvoorbeeld den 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 palabras, kiko ta lokual ku bo a hasi ku a hiba bo pa yega te kaminda bo ta awor aki? Semper mi a lesa hopi, mi lesa hopi buki, mi gusta lesa, si mi no lesa buki mi lesa kualke artíkulo. Anto tabata na aña binti, dus 2019, ku mi a pasa den un situashon basta pisá ku mi yu hòmber mas grandi. Anto ku n'e momento ei Mi a hala hopi mas serka di Dios i mi a komprondé Dios hopi mas mihó na e momentu ei. Tabata un momentu ku mi mester a siña komprondé, realisá i aseptá ku no ta ami, pero ta E. Pasobra mi por hopi, mi sa hopi, mi ta tin e pensamentu ku mi mes por. Anto ta e un kaminda ku bo tin ku komprondé ku bèrdat bo por, pasobra bo a wòrdu ekipá ku talento i donnan, bèrdat bo por, pero e talento ku donnan ku bo a haña serka Dios ei ta pa E usa bo, usa nan, usa bo man ku bo boka pa Su trabou. Anto mi mester a komprondé esei, anto mi ta kere na e momentu ei mi a komprondé ku hala tras, anto laga Dios hasi e loke ke tin ku hasi, paso na e momentu ei e konosementu ei mi no ta tin pa mi por hasié. Dus mi mester a bai konfia shen por shento pa mi por a mira e loke ku mi por mira, ku mi ta mira awe. Anto el a tuma mi tempu, pero mi no ta tin hopi tempu pa mi manera kai lan kai pa mi lanta bèk. Mi mester a mira lanta mesora sigui. Ja, ja. Anto esei Monique a pone ku despues di e pidi tambe a bin mas transformashon den bo persona kompleto tambe? Kompleto, kompleto. Ke men tabata konosé ken ta Dios berdaderamente, komprondé ku pasobra bo sa Sharmin tin bia bo tin e pensamentu Bo ta kere den Dios ku ta pastornan òf hendenan ku tin hopi mas tantu aña sirbiendo, konosiendo Dios, so por hasi e orashon poderoso pa yega serka Dios. Anto n'e momento ei mi mester a realisá, komprondé pa mi mes ku mi mes por. Ku e orashon di mas poderoso ta sali for di e persona ku ta sinti e kos n'e momento ei. Anto na momento ku mi a komprondé esei, ku bo sa ku mi orashon a bira kompletamente otro forma, mi a kuminsá mira Dios su man ta move. Di bèrdat mi mira Dios su man ta move i mi mester a komprondé esei pa mi por a motivá mi yu. Den su momento ku e tabata malu pa mi motiv'é, bo sa, pa e sigui padilanti, pero mi ta bis'é konfia Dios, pero Pasando mi sa e hobennan ei ku konfia bien di Dios ke kon ei ta poko difisil i mi mester a ègt kuminsá pone nan pretu riba blanku pa mi saka potrèt kada be ku mi hasi un petishon na Dios òf un orashon pa mi manda e potrèt pa e delantá i a ora Dios kontestá pa e bisa ta inventá mi ta inventá. Anto asina ei mi a kuminsá mira kon Dios su man ta move mas mi tabata mira su man move mas mi fe tabata oumentá. Dus tabata un periodo ku mi ke bisa ku mi tabata lomba na muraya pasobra mi no a yega lomba na muraya pasobra mi a kòrda ku mi tin Dios. Pero den e temporada ei Monique, bo por mira tambe ku eigenlijk e momento ei tabata ta un situashon ku no tabata ku tabata bo yu, pero Dios tabata deal ku abo. Juist, mas bien ku ami. Al final mi ta kere ku e tambe a mira loke ku mi mi tambe a mira E tambe lo a siña loke ku mi a siña, pero es e persona ku a siña mas tantu ta ami su ami mes. Klopt. Sí. Ja. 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 Bo sa, bo sa, bo ta menshoná algu ku en bèrdat den e momentunan di mas difísil ku nos ta pasa den bida tin ora, tin ora den den abo su kaso, bo sa, bo ta bisa ku e parti di Dios, e parti spiritual ta lokual ku ègt a forma abo pa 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 bo por a surpasá esei, anto mi ta haña great ku bo por kont'é tambe. Pero e otro manda tambe ta ku den abo su kas a bai asina, pero bo ta topa hopi hende tambe ku ta bisa bo sa, den mi kaso si bai asina, bo komprende? Ami si e kos no a draai. Anto dikon mi ta papia puntra esei? Pasobra dor di hopi hende keda lucha, lucha, lucha sin mira resultado, tin hende tambe ta bisa bo sa, ami ta give up numa pasobra Bij mij werkt het niet, bij Monique wel. Anto esei bo ta mira hopi tambe meimei di nos hendenan. Anto p'esei tin ora bo ta puntra bo mes ora hende bisa bo sa no ami ta kere den Dios. Si bisa anto mi no ke diskuti ku esnan no ta kere pasobra ta gata nit aun. Pero bo ta realisa bo mes ku tin ora tin hende ta bisa bo pero ami nada ta pasa den mi bida. Anto pa e hendenan ei tambe mester mester tin un manera pa yuda nan tambe pa enkurashá nan Monique. Sigur, pero bo sa kiko ta e kos ku mi a realisá ku hopi bia nos ta bisa, ami no ta mir'é den mi bida, e t'ei, ta bo no ke mir'é. Hopi bia, kon mi por bis'é, hopi bia e kontestanan t'ei, pero ku bo ku bo focus ta riba e situashon, Bo no ta mira e kontesta. Si mi por wak awor aki kuantu bia riba un dia mi ta haña un kontesta kon lié. Mi no sa ku kiko ta e kos ku por ta mas sensitivo pa pa mira òf mas abrí òf ma dor ku mi a komprondé ku no ta mi tin ku hasié mi ta mi ta mir'é un tiki mas lié pero ken ku ta ta bin duna bo e kontesta ku bo mester? Òf bo ta bira bo ta subi Facebook bo ta mir'é òf un hende ta pone un kos na status di app bo ta bisa e e ate kos si mi mester pero hopi bia nos no ta para ketu na e kosnan ku nos ta mira i tende. Pasobra den e kosnan ku nos ta mira i tende, den nan hopi bia tin bo kontesta. Òf maske ta e guia kon pa bo sigui. Ja. Focus. Focus, esei ta bèrdat, esei ta bèrdat. Ò bo bin bèk riba e parti pasobra bo a menshoná motivá, anto mi sa ku bo ta fundadora di un di un di un bedrijf òf algu ku ta kresiendo awor aki. Kua yama bo bedrijf tipo atrobe? Oké, un primisia pa bosan, E yama Mi Kubo. Mi Kubo ta para tambe pa mi inisialnan MKB. Anto Mi Kubo huntu nos por logr'é. Anto bou di Mi Kubo mi tin e ora ei Ami Promé i Mi Bida ku Dios. Ok. Konta nos e promé e parti di Ami Promé, pasobra mi ta hopi mi ta hopi Nos ke sa kon bo a gana idea, kiko ta Ami Promé, pa esnan ku no konosé Ami Promé ainda, i kon kon e tur e kos ei a bai, a Monique. Nos kuminsá mustra, esaki ta e kahita di Ami Promé. Dus e ta bin asina aki paketá. E ta un kahita di palu, den dje bo ta haña shen karchi. Mi ta djis mustr'é, anto kaba mi ta duna un tiki mas splikashon, ya ora mi ta papia hende por komprondé de ke se trata. Esaki ta e karchinan. Bo ta haña shen karchi. No benta dje karchinan tin sugerensia riba dje, dus un idea ku bo por hasi pa bo mes, anto dies ta blanku. Kon bin mi a yega na ami promé? Mi a yega na ami promé den na aña 2019. Dus ora mi papia di kambionan den mi bida na aña 2019, asina tantu kos pisá, pero asina great a pasa den mi bida, ku mi ta bisa dos aña pasá mi ta mi a bira ken mi ta awe. Mi a lesa un buki, mi no ta kòrda e nòmber presis hopi, mi a lesa un buki, anto den e buki ei e tabata papia over di kon pa bo usa bo innerlijke kracht, bo bo forsa ku bo tin den bo mes. Anto e tabata asina intenso ku mi ta por a lesa ègt un hoofdstuk pa dia. Mi ta tin ku laga kada hoofdstuk sak, mi no por a sigui maske ku mi gusta lesa bai, mi no ta por a hasié. Kada dia mi ta tin ku lesa un hoofdstuk laga e sak. Anto ei kada hoofdstuk tabata bisa mi, mustra mi mas kla ainda ku Monique bo no por sigui manera bo ta bayendo awor aki. E ta papia di bisa no ora por. Tur dia mi ta kansa. Tur dia mi ta hasi kos pa hende, mi ta lubida mi mes. Mi ta drumi lat, lanta meinta, morto kansa, mi no ta hasi nada pa mi mes, mi Konstantemente bo sa bo ta keda drai den e sirkulo ei, kansa bo kurpa, kansa bo kurpa pasobra bo no ta durf bisa no. Kaminda bo eigenlijk bo no bo no por, pero bo no ta durf bisa no. Ora mi a kaba di lesa e buki ei, mi a realisá ku mi no por sigui mas manera tabata bai. Anto den dje tabata tin pone tambe kosnan pa bo hasi pa bo mes. Dus asina ei mi a kuminsá traha mi lista di kosnan ku mi por hasi pa mi mes. Dus pa mi dediká tempu na mi mes. So e ta bisa ta importante pa bo dediká tempu na bo mes. Asina mi a kuminsá ku mi lista gewoon den mi skref di tur kosnan ku mi por hasi. Ke mi a kuminsá google kiko tur tin, bo sa pa trese kambio, no tur kos mesun kos mesun kos. Anto asina mi a bin krea mi lista. Ora ku mi a mira kon bo ta bo ta mira bo ta kuminsá blui, bo ta kuminsá sinti bo un tiki mas mihó, un tiki mas happy. Anto mi a kompartí esaki ku un otro persona, mi amiga. Anto mi ta bis'é, ora ku e ta bisa mi e ta kansá etsetera, mi ta bis'é pasobra bo tin kuminsá dediká tempu na bo mes. Great ku bo tin bo trabou, yu, kasá, iglesia etsetera etsetera, famianan, pero unda bo mes ta keda den henter e kren ei. Anto mi a kompartí mi lista kuné. Ora mi a mira kon tur dia e tabata dediká tempu na su mes, e ta post nan riba Facebook, mi a puntra mi mes, Dios sa kuantu hende mas no tin mester di esaki? Mi a bolbe kompartí ku un otro amiga mas. E tambe ta bisa mi kon e ta disfrutá chikos, mi di no, esaki mi tin ku hasi algu kuné. Pero el a keda te einan. Tabata na binti binti ku mi a bai Hulanda, ora mi a bin bèk, mi a sinti manera kos ku, bo sa, bo a move sí, pero bo no a bai nunka minda. Bo no a sinta ketu, pero bo no a bai niun kaminda. Anto e dia ei Mi a bisa un otro persona, bo sa, tal tal kos mi ta sinti. Mi ta sinti mi letterlijk pará na un kruispunt hopi grandi. Mi sa ku mi no ke bai patras, pero mi no sa ku mi tin bai links, rechts òf dilanti. Anto el a konsehá mi pa papia ku un otro persona, un coach ku ta ku lo por yuda mi bo sa haña un direkshon. Mi no a pèrdè pa gana, m'a traha mi sitanan kuné. Despues di manera un seis siman, se bo a tin hende ta dura mas, pero serka mi despues di sinku siman, seis siman ya kaba m'a komprondé kiko mi tin ku hasi. Pasobra e persona ki ta hasi mi pregunta pa saka e informashon for di mi mes, mi mes tin ku kontestá. Entonces no ta bisa mi, mi ta tin ku bai koba den mi mes kada siman ku mi tareanan pa saka afó kiko mi ke. Anto den nos kòmbersashon, promé dos seshonnan ku kòmbersashon, mi tabata bis'é ku kada be mi ta kuminsá ku e proyektonan, mi tin nan tur nèchi skibí, pero mi no ta durf hasi nada ku nan. Den kren chikitu mi ta traha karchi, mi ta hasi kiko, mi ta stòp, mi ta hasi bolbe, pero mi no ta hasi nada ku nan. Anto e ta puntra mi dikon. Mi no por a kontestá dikon. E ta bisa mi, bo tin ku kontestá mi dikon pasobra nos no por sigui. Anto mi di ku Nancy, mi ta kere ku ta miedu. Miedu di ta den front page. Duna mi kos pa hasi, pero laga mi keda patras di kortina. Mi ta super felis. No benta mi nomber mes ku ta Monique a hasié, no ta nesesario. Bai kuné hasi mi ta hasié, mi no ta wòri. Anto e miedu el a puntra mi dikon mi tin e miedu. Mi no por a kontestá dikon mi tin e miedu. Mi no tabata sa. Anto na e momento ei di ku mi a seki bo tin ku buska pa sa dikon bo tin e miedu, si bo no por kontestá mi anto bo no tin miedu. Anto era mi a realisá ku eigenlijk dikon mi tin miedu, mi no mester tin miedu. Pero ora mi a bai pensa un tiki mas dip, mi a yega na e pensamentu ku mi no tin sufisiente konosementu, por ta tin hendenan ku ta mas mihó ku mi. Bo sa diferente kosnan pa pa pone bo duda den bo mes ku no tabata nesesario, pasobra kada hende ta bon riba na nan manera. Korekto. I bo bon no ta mi bon. Por ta loke ku ami ta hasi, un otro hende si ta haña bon, por ta loke bo ta abo ta hasi, un otro hende ta haña bon. Ke men nos kada un tin nos hende ku ta haña loke ku nos ta hasi bon. Anto ami tin ku kuminsá na kere i aseptá ku esun di mi ta bon sufisiente. Na momento ku mi a komprondé esei, e kòrtina ku mi ta skonde ta dje a habri. Anto rei m'a dal stap, m'a kuminsá ku e tarea ku el a duna mi, buska tres proyekto ku bo tin para aktivá nan. Tabata e ora ei ami promé, pero ku no tabata yama ami promé na e momento ei, Mi bida ku Dios, anto ku un ladies club ku mi ke start kuné. Anto m'a numerá nan asina, Ami promé, Mi bida ku Dios, anto e ladies club. Riba tur tres m'a traha mesora, pero m'a kuminsá nan stap pa stap. Pero m'a kuminsá promé ku e ami promé design e karchi. Dus m'a bisa tòg ku mi ta kreativo, mi mes a design e karchinan, mi mes a traha format e palabranan tur kos, mi mes a hasi nan design mi kahita, buska unda mi por traha e kahita etcetera etcetera. Anto asina mi a yega na na ami promé ku awe ta algu ku por ta riba Facebook hopi hende no ta pone kon e ta yuda nan, pero mi ta haña asina tantu app di hendenan ku ta bisa mi kon e kahita aki òf por ta e palabranan ku mi ta pone a motivá nan pa nan lanta para i bira e mihó vershon di nan mes. Pasobra esei ami promé ta para p'e. Ami promé no ta para pa hasi bo egoista, e ta para pa yuda bo komprondé ku bo tin balor. E ta e ta para pa yuda bo komprondé ku bo mes por, ku bo meresé. Anto na momento ku bo realisá ku bo meresé, nada no por stroba bo di sigui avansá. Pasobra nos kada un meresé, anto esei nos tin ku komprondé. Simplemente mi meresé un tiki tempu pa mi mes. Bo Mi no sa, ta haciendo nada robes. bo sa ki ta great pasobra ora bo papia di ami promé, mi ta mi por di hasta pensa bijvoorbeeld mes no, ku por ta un momento importante den un relashon hopi abusivo, bo sa? Ku e ta ya, e ta biba na un manera ku e ta bisa, bo sa, e e eigenlijk mi ta ménos den e relashon aki, pero Juist. bayendo den un kahita asina e persona ei tambe ta rekonosé ken e ta, anto e ta e ta e ta keda soportá soke tata na boko. Juist. Bo tin na momento ku bo realisá ku bo meresé otro, bo meresé mihó, tiki tiki bo ta bin bisa ku hey esaki no ta loke ku mi meresé. Bo no bisa no esaki no ta loke ku mi ke, esaki no ta loke ku mi meresé. Korekto. Anto di mes bo ta kuminsá bo sa haña e kurashi pa bo tuma un desishon. E no ta bo ta bo ta manda hende bai laga nan pareha òf so, pero simplemente si e relashon no ta e loke ku bo ke, e no ta bai manera mester ta, paso manera bo a bisa ku abuso keseinan, bo tin ku tuma e desishon. Pero na momento ku bo ta fuerte, stabil para ku bo sa ken bo ta, kiko bo ke, kon bo kere, Anto e ora ei bo por dal e stap. Anto na komienso di ami promé m'a haña hopi pregunta den privá, no ta ami ta promé, ta Dios ta promé. Anto mi ke pa bisa tur hende pasobra m'a kuminsá ku esei tambe ku den ami su bida Dios ta promé. Na promé lugá, number uno ta Dios, pero despues di Dios ta bin ami. Despues di ami ta bin sobrá, pasobra Beibel ta bisa nos, Stima bo próhimo manera bo ta stima bo mes. Awor, e pregunta a bini, Si mi no stima mi mes, kon mi por stima bo? Korekto, kon mi por stima otro? Puntra, kon mi stima mi mes? Pasobra si mi no stima mi mes kompleto, anto mi no ta stimando bo kompleto. Pues mi ta bezig ta gaña bo. Anto einan hopi hende no por a komprondé e volgorde. Pero esei ta loke ku Beibel ta para p'e, stima Dios promé, i e di dos mandato, stima bo próhimo manera bo ta stima bo mes. Pues bo mester stima bo mes promé pa bo por stima bo próhimo. Anto ora mi splika esei, e ta bira hopi mas duidelijk pa hopi hende ku, hey, bèrdat, asina e mester ta. Bo sa, Monique, mi ta haña hopi great pasobra mi ta mi ta volg ami promé. Anto pa ami e ta e ta un e ta e ta e ta un e ta link, e ta klink ora ku mi volg e bidanan dikon pasobra mi ta mi ta hende muhé ta algu hopi balioso pa mi den mi kurason, dus tur loke mi hasi mi ke hasi pa un hende muhé. Anto e base prinsipio anto lokual ku ami promé tambe ta para p'e ta rekonosé bo balor. Juist. Pasobra hopi kos ora mi wak rondó, mi mira riba mundu kompleto, nos komo hende muhé, mi ta papia di hende muhé òf hende mes kisas, pero tambe pa ami hende muhé mas p'esei mi ta mas focus, mi ta haña ku nos no, debí ku nos no tin nos balor, nos wardanan na e kaminda ke mester ta, nos no ta avansá. Anto hopi kos ta pasa pasobra nos no tin e e balor propio na prom na kaminda e mester ta. Anto hopi kos nos ta pasa den dje, nos ta tuma òf nos ta duda den nos mes, manera aba bisa kuminsá ei, bo ta haya miedu, bo ta kompará bo mes, bo ta manda den un kompetensia manera ayera mi a lesa un quote ku ta bisa, e momento ku bo stòp di kompará bo mes, E momento ta e momento ku bo a bira liber. Juist, exactamente. Bira liber, bo a bira liber pasobra bo no ta kompará bo mes ku otro mas. Ku niun otro hende. Sí, pasobra bo sa bo balor. Nos kada un tin nos propio balor. Korekto. Anto nos kada un tin, manera bo ta bisa, e lokual ku nos ta hasi, nos no por kompar'é ku esun otro, pasobra nos no ta den un kompetensia riba e mundu aki. Anto si nos tin ku kuminsá komprondé. Korekto. Na momento ku nos komprondé esei, mi ta kere ku hopi kos lo ta otro, pasobra lo tin mas union. Sigur, Mi no, sigur. mi no ta hasiendo nada kontra di bo. Loke No, ku mi ta nos ta hasi por huntu. yuda bo. Juist. Sí. Anto loke ku abo ta hasi por yuda ami. Anto na momento ku Korekto. nos yega na e nivel di komprondementu ei, Ja. mi ta kere hopi kos lo ta otro. Hopi, Sí. hopi kos. Sí. Awor, mi ke, Tremendo. mi ke bai un tiki verder den e, e preguntanan, pasobra mi por imaginá mi ku den e kahita tin sierto kachinan ku pasobra Sí. loke mi kai na interesante ta pasobra um, kon bo ta tene e balansa pasobra hopi hende por bisa ami promé e por kue ku bai ku otro level kuné tambe. Korekto. Anto e ta bira ora ami ta ami ta manda e ora tampoko di bedoeling. No, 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 no. Pero, Sí, pero no te kiko bedoeling. Ki tipo di tarhetanan tin den ami ku promé ku ta pone e hende tin ku bai pensa asina tantu riba su mes ke no tabata hasi kaba, hasi su uña, hasi su kabei? Mi ke men di ta ta basta kos hende muhé tin ku ta hasi promé, mi ke men kaba tòg. Anto e ta komportá despues tur e ku nan tin mas promé ainda. Ok, pa klarifiká, Giovanni, ami promé no ta pa hende muhé so. Ami promé ta pa hende hòmber tambe. Danki Ami Dios. promé ta pa e hóben ku ainda no sa, ku tin ku siña ku e tin mag di stima su mes, ku e tin balor. Ami promé ta pa e persona di edat avansá ku no tabata sa, pero ku awor e por haña sa, ku ainda no ta lat pa e pone su mes na promé lugá. Dus ami promé ta pa tur hende, pero mayoria hende ku ta interesá den dje ta e damanan. Pero e no ta mará na sekso. Den dje no tin nada ku ta mará na muhé òf hòmber òf na edat. Nada, nada, nada. Dus den e kahita di ami promé bo tin sugerensianan pa pa hasi algu pa bo aparensia. Por ehèmpel manera bo bisa oe kabei, uña, ku se no tin no tin uña pero kabei, manikür, pedikür etsetera. E kosnan básiko, pero pa bo bai kuminsá hasi nan mas intenshonal. Okay. Bai hasi pasobra mester bai hasi, pero disfrutá di e momento ku bo ta dedikando tempu na bo mes òf ku un hende ta hasiendo algu pa bo. Tin ideanan, por ehèmpel, pa bo amplia bo konosementu, lesa buki, un artíkulo deskonosí, etsetera, etsetera. Tin aktividatnan ku bo por hasi, tin kosnan pa bo regalá bo mes, ke men e ta diferente área, pasobra tin bia bo ta kumpra regalo pa tur hende, pero nunka bo no ta regalá bo mes algu, pero bo tambe meresé. Korekto. Anto einan e ta bai pa yuda bo komprondé ku tur e lokenan ku bo ta hasi pa otro hende, ku otro hende, ku bo por hasi nan pa bo mes, ku bo mes. Dus, por ehèmpel, mi tin un akinan, e promé kachi ku mi tin akinan ta, sea agradesido. Bo no tin ku hasi nada, djis ta agradesido durante dia. Mas aki karchi awe, ke men tur kos ku pasa, mi ta agradesido p'e, mi ta yama danki pa e loke ku a pasa, tantu bon komo e malu. Pasobra ami ta un persona ku semper den e malu, mi ta buska pa wak esun chikitu ku tin bon den dje. Kiko mi mester a siña, kiko el a skapa mi di dje, etsetera, etsetera. Dus no nesesariamente un kos malu ku pasa ta e malu so e ta, e tin su bon den dje. Dus asina ei tin diferente, por ehempel bai sine, skucha un tipo di músika òf ritmo nobo. Dus semper bo ta den e mesun ritmo, ritmo tin mas ritmo. Dus e ta yuda bo amplia bo konosementu, bo sa, pa bo bira un tiki mas sabí den diferente otro, riba otro terenonan ku na limita bo mes semper na e mesun ritmonan. Anto na momento ku bo saka un karchi blanku e dia ei, por ehèmpel pa un hende muhé ku, mi duna un ehèmpel, masha dia bo kere bai hasi lashes, bo a sak'é? Por ehèmpel bo saka hasi bo lashesnan. Por ta un hende hòmber masha dia kere bai wak un beisbòl òf futbòl òf so, e no ta den e karchinan, pero ora bo saka e karchi bo ta bisa awe òf wikènt aki mi ta bai wak futbòl òf beisbòl. Dus esei ta e intenshon di un karchi blanku. Bo mes por yeni. No mester skibi riba dje, pero ora bo sa ke, bo sa ku, ey, awe mi ta bai hasi un kos ku no ta den e stapel aki, algu otro pa mi mes. Kòrda bo mes tur dia ku mi meresé esei. Awor kon no ta komuniká ku, bo ta komuniká ku bo pareha? Manera, bijvoorbeeld wende tin un un karchi asina, el a el a sak'é pasobra lo ta great ku nan tur dos tin un karchi, algu asina. Sí, tin un relashon, pasobra si no esun ta Tur ora tin un algu yase ta bo ta manera Guarde Ah, bon bira promé. Guarde mi cas. Pero bon bira promé ainda. Tambe tu a bon bira promé. Ok, lo, lo que mi ta, lo que ku tin ta tin parejanan ku a kumpré tambe, ku nan ta hasié huntu, pero nan ta saka un bia pa siman algu pa nan bai hasi huntu. Dus e karchi ku nan saka, nan ta bai hasié huntu. Mi tin mama ku yu tambe ta us'é huntu. Sí, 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 sí. Pero mi ta bisa, por ehèmpel, ora ku bo tin kuminsá ku bo kahita di ami promé, bo tin ku, bo tin ku bisa, splika kiko ta e, e intenshon di e kahita aki, ku bo meresé un ratu pa bo mes. Dus si ta algu ku bo ta hasi riba kaya, bo tin ku meldu esei. Nta asina bo ta lanta bisa awe tardi mi no ta ei. Por ehèmpel, mi ta mi ta rekomendá un si bo tin famia komo hende muhé, mayoria ku tin e kahita, saka bo karchinan for di den wikènt. Dus bo sa bo ta hasi tur dia, so ami ta hasi tur dia. Mi ta haña ku mi meresé tur dia. Mi mi ta saka mi shete karchinan for di djasabra òf djadumingu, mi ta plania nan den mi agenda. Kiko mi ta hasi? Loke nan ku mi por hasi den siman, mi ta hasi den siman. Loke nan ku ta ègt manera si tin pone bai treat bo mes algu, mi ta lag'é pa den wikènt. Pero den siman mi ta hasi ègt ku nan ku mi por hasi gewoon na kas. Durante lockdown m'a sorteer mi karchinan, m'a saka tur esnan ku ta aktividat di riba kaya, m'a saka nan afó, mi tabata usa e karchinan di paden so. Dus ku ta lesa buki, músika, etsetera, etsetera, pa mi hasié na kas, pa mi no keda sin hasi algu pa mi mes. Dus bo por skohe tambe ku bo ta saka tur anochi e karchi ku bo ta usa manisé. Ami gusta plania, dus bo ta haña mi ta saka fe wikènt pa henter siman pa mi planianan. Mi gusta plania pa mi hasi ilushon ku mi plan. Ja, ja. Pasobra den den e aspekto ami promé mi ta gusta e e mi ta gusta e e e kos aki masha mes. Pero hopi biaha tambe bo tin hendenan tambe ku a lanta di un manera, bo mes a konta oye bo a lanta di un manera ku bo no a kere òf ku bo ta tin mag. Anto e struggle ei hopi hopi hende tine ke tu bai pasobra nan tin e pensamentu ami promé en ta klòp pasobra mi yor tin bai promé, ami promé en ta klòp pasobra esei ku mi tin mi ke usa pa otro. Anto bo ta keda bo keda lucha hopi largo ku un bepaalde vorm van schuldgevoelens den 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 área. Ki tep lo bo tin pa un persona asina ei, Monique? E ta pasa bèrdat, loke ku mi ta bisa e ta un eskoho. Mi no ta bisa ora bo skohe ami promé ku bo ta stòp. di hasi nada pa niun otro hende. Simplemente e volgorde ta kambia. Mi ta hasi pa ami promé, anto ora ku ami ta yen, mi ta kontento, mi ta satisfecho, m'a siña algu nobo, ora ei mi tin di kalidat pa mi duna otro hende. Ora mi, bo sa, ora bo ora bo ta kansá, anto bo tin bo tin ku bai hasi algu, bo por pèrdè pasenshi. Korekto. Anto na momento ku bo hala atras un ratu, bo tuma sinku, dies minüt pa hasi algu pa bo mes, loke sea, pa ku sinku minüt mes bo por hasi algu. Ku sinku minüt bo por sinta skucha dos kantika, òf ku sinku minüt bo por sinta lesa un buki, òf wak un speech motivante. E ora bo sa bo a relahá bo mente un ratu pa bo bo bai bèk bai hasi loke ku nan ku bo tin ku hasi. Ami promé no ta nifiká ku bo no ta hasi nada mas pa niun hende. E no ta nifiká ku bo no ta yuda niun hende mas. Pero simplemente bo ta kambia e volgorde. Bo ta hasi pa abo promé, ando kaba bo ta yuda otro. Pa bo sa ku loke bo ta hasi, bo ta hasié ku pasenshi, ku amor i dedikashon. Bo ta trese un balansa den bo bida. Korekto. I bo ta dunando e otro persona tambe, bo no ta dunando un persona nada mediocre paso mester. Bo ta hasié tambe ku placer e ora ei. Aha, anto bo ta hasiel ku bo e persona tambe ta haña un warde pasobra bo ta dunele algu balioso na e tempu ku bo ta dunele. Korekto. Hopi hopi importante. Bo a menshoná awe bo di bo di bo a menshoná tambe mucha, bo di bo no tin no tin edat ni ni tin sekso den e e e ami promé. Pero mi ta pensando e parti di mucha, mi ta yende tòg un hopi difísil tòg pasobra un mucha tin te mak un tòg ku su mayor. Ke si. Korekto, pero bo por skohe e karchinan ku si un mucha por hasi. Dus bo por saka afó, e tin karchinan ku, por ehèmpel, esnan ku no ta mará na sèn, lesa buki, artíkulo, etsetera. Bo por saka eseinan afó sin laga e mucha hasi. Dus si ta algu tambe ku tin di haber ku sèn, laga nos ban, ku un florin mi por treat mi mes algu. Ma komo ne? Dus ora i si bo saka un, bo sorteer e karchinan, laga esnan ku ta simpel pa un mucha por hasi, tambe por us'é. Anto mi ta haña importante pa nos muchanan kuminsá por ta for di un edat di diestres aña asina ei, kuminsá komprondé ku nan meresé, anto ku nan tin ku stima nan mes pa nan sa nan balor, pa despues niunan no tin ku splika nan ki nan balor ta, pasobra nan mes sa. Korekto. Mi ta haña pida di lokual ku bo ta bisa Monique hopi interesante anto importante dikon pasobra si un mucha fo'i na chikitu pasobra bo mira bon hopi bia ta dor ku fo'i na chikitu nos no a haña esei anto bo ta haña ku ora bo bira mas grandi bo ta kom bo ta bini den un situashon ku bo no sa bo balor pero si bo si un mucha fo'i na chikitu ku ki warda e tin, ki balor e tin, kiko ta e kosnan ku e por para p'e, unda su siña pone grens pa su mes, anto ku un karchi asina ki op spelende wijze e ta hasi el e hopi mas konsiente tambe. Juist. Esei ta e parti di ami promé, pa bo ta konsiente di loke bo ta hasi, hasié ku pashon. Paso nos tur ta bai hasi kabei. Pero cuando bia bo ta bai pura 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 mi tin cu sali así no bai sinta disfruta haci bo cabey trankil. Bai sinta e cos cu bo ta haci cu bo a scoge pa bo haci pa bo mes hacié trankil disfruta di dje ta bo momento pa bo mes bo merece. Ya. Bueno mi ta mi ta hopi bo sa pero mas cu tin cierto cu nan cu mi ta bisa mi a menciona cami tambe den parti di mayornan con bo ta saca e cashi nan fet'en dje pero un punto tambe cu mi ta hopi grei di puntra ta pasobra Wak, bo no a bo no a studia den e área aki, no, pero mi konosé bo komo un semper tabata esun ku tabata luister di hóben, ku tabata traha ku mucha. Dus mi ta kere mas bien bo ta mas un ervaringsdeskundige den e área aki. Nos E ta menshoná bai gewoon a base di feeling. Dus loke ku mi ta sinti i mi ta pidi Dios tur dia duna mi sabiduria. Kon pa mi deal ku kada situashon ku presentá. Pasobra bo sa hopi hende ta aserká bo ku nan situashon. Hopi hende ta konta bo maske ku nan no konosé bo, nan ta konta bo sierto kosnan, anto por ta mi no por duna bo e solushon òf e kontesta ku bo ke, pero sí mi por motivá bo pa bo lanta anto sigui apesar di e situashon. Pero esei ta bin tambe dor di kosnan ku komo persona mi mes a pasa den. Ya, sí. Anto mi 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 sa e ora kon bo sa ku si bo tin un hende pa tene bo man bai ku bo, anto e man ku ami tene bo man, nos ta sigui bai te ora mi mira bo lanta. Basta bo permití. Bo mes mester ke tambe. I pa mi nada no ta no ta mará na sèn, p'ke mi por papia un ora ku un hende via di app sin ke kumpra e kahita serka mi, no ta importante pa mi. E punto importante ta di mira e persona si bisa mi na final, danki Monique, mi ta sinti mi hopi mas mihó awor. Korekto. Anto esei pa mi ta un satisfakshon hopi mas grandi ku e e sinkuenta florin ku e kahita kosta. Sa mira un persona lanta para anto bo sa kuminsá dal su stapnan. Pa menshoná awor e kaba e parti ei di bo kosnan ku bo mes a pasa den dje, pero en bèrdat un otro punto tambe ku mi ta haña grei tambe pasobra maske ku e ta pa tur hende, e ta pa hende hòmber ku mucha, bo kurason ta bai hopi pa e muhé. Juist. Konta nos un tiki di esei. Kiko kiko ta e lokual ku ta motivá bo den e área ei as tantu asina? Bo sa kiko ta por hasi mi hopi tristu? Di mira un hende muhé lastra, dus abou, sin sa ku e mes tin e forsa pa hasi hopi. Anto mi ke pa hende muhénan komprondé ku bèrdat komo hende muhé bo mester ta sumiso, bèrdat komo hende muhé bo no ta no ta bota na kabes, pero bo tambe por, bo tambe tin mag di lanta, bo tambe tin mag di aktivá, bo tin mag di hasi hopi kos. Basta e bai den akuerdo ku e otro persona. Pero tin hopi hende muhé ku por ta no ta ni kasá, ku tin un pareha nan no ta ni biba huntu, ta aseptá sierto kosnan, pero ta pa falta di sa ken nan ta, pa falta di sa nan balor. Anto mi ta haña hopi duele di mira tipo di konan asina. Hopi duele mi ta haña. Bo sa di mira hendenan ku ta bisa bo, henter mi bida m'a dediká na mi yunan, awor ki nan a bira grandi nan a bai, m'a keda mi so. E no ke bisa bo ku tur su añanan a bai pèrdí, pero ku otro un palabra e ke bisa bo, mi m'a pèrdè tur mi añanan. Awor ki mi no sa mas ki pa hasi kon pa hasi pasobra nunka mi no ta mi no ta tin espasio pa mi hasi pa mi mes, pa mi sa kon tin ku hasi pa mi mes. Anto p'esei mi ta keda manera trèk e hende muhé mas tantu, pasobra hende hòmber no fásilmente ta duna nan sintimentunan. Un hende hòmber lo no sali bisa tal i tal kos. E no fásil, nan no ta papia fásil di nan di nan situashon òf nan sintimentunan. Un hende muhé ta un tiki mas sabrí. Anto esei ta pone ku un hende muhé por ta ta pidi yudansa hopi mas lié ku un hende hòmber. Pero mi ta keda papia, mi ta papia mi kos algemeen pa e hende hòmber sa ku e ta konta pa e tambe. Anto mi ke pa nos damanan kuminsá kompartí loke nan ta mira ku e hende hòmbernan tambe, pa nan tambe sa ku por otro. Nos kada un tin nos balor, nos kada un tin ku respetá otro na nan balor. No pasobra bo ta hòmber bo ta mas. Nos tur ta nos tur ta gelijk. Korekto. Mi ta haña e parti ei Monique, bo sa lokual ku bo ta bisa ei ta hopi hopi importante, anto mi ta spera ku tur hende muhénan ta skucha, ku tin ku skucha, anto esun ku no skuch'el e pa e por kompartié ku otro, pasobra en bèrdat ta algu ku bo ta mira sosodé rondó di bo, anto e ta hopi e ta hopi ami tambe ta mi ta haña hopi tristu, pasobra no ta no ta na nodi ora ku bo bo haña sa bo balor, bo tin bo no ta biba asina. Bo ta bo ta tuma e tempu pa bo mes i bo ta skohe tambe na un manera efisiènt. Ke men e por ta bo den bo relashon manera bo a bisa ei òf ku bo yunan den tur área di bo bida, na bo trabou, riba kaya, tur kaminda bo sa bo bo luga. Anto manera bo ta bisa ei tambe ku un mama òf ku a dediká tur su bida na su yunan, anto e yega un kaminda ku awor ki e yunan a bira grandi, e ta pará manera, ok, mi no sa kiko mi tin ku hasi. Òf kon pa hasi nada. Pasobra mas si tur kos pa nan. Anto unda ami a keda? Kiko mi ke? Kiko tin? Tin asina tantu di nos ta kana ku asina tantu soño ku a para mu Nan, eigenlijk e soñonan no a muri, nan t'ei, pero nos a laga nan asina gedempt den un put einanan, anto kaminda ku e soño ta grita bo ainda, pasobra bo por, bo por, e tempu t'ei ku bo por. Anto. E no ta den nos kultura, e no ta den nos opvoeding tambe. Bo ta kere ku ta fe chikito. Sí, sí, komo hende muhé nos a lanta na yòn, òf hende muhénan di ántes a lanta ku nan trabou, nan deber ta Sí. Cuida di nan famia, cuida di nan casá, etcetera. Anto, un poco bia no ta tin tempo pa nan mes. Sí. Di asina tanto cos cu nan ta tin cu haci. Ta p'esei mi a bisa awor hasta pa e persona di edat avansá ke tin mag di sa awor aki ku e tambe tin e tambe meresé. Sí. Nunka ta lat. Nunka, nunka. Mi ta kere esei. Ami tambe ta full eens ku bo Monique, mi ta kere esei anto lokual bo ta bisa tambe Giovanni, e tin un e tin influensha nos nos manera ku nos a lanta, anto bo ta sinti e falta paso te ainda bo no ta mir'el e tin par di hende muhé ku a a kuminsá kuné pero e impakto no ta asina grandi ainda. Sí, pero esei ta e miedu ku nos tin. Esei ta e miedu. Para bon bo tin tantu aña ta drai di sierto manera e miedu pa lo deskonosí. Sí. Anto esei por limitá bo. Sí. Por limitá bo pasobra Sí. si bo ta e ruman mas por ta e mas grandi na kas, bo sa kaba ku wak e ruman chikitunan ku ta bini i bai kumpra si bo sa siña kushiná fe trempan, bo sa kaba hopi bia den hopi kas ku e ruman di mas grandi tin ku tuma e trabou di e pa kuida E e mama. rumannan, e mama Sí. eigenlijk. Anto mayor ku tin ku bai traha. Dus bo por mira en bèrdat ku tin sierto kasonan e kos ei ta un kos ku a pasa, bo sa el a pasa pasobra no ta tin un manera i otro pa hasi, pero mi ta kere ta importante si pa nos siña siña nos hendenan ku no ta no ban no sigui laga nos yu di mas grandi tuma tur kos over. Pasobra e ta tuma un karga riba su mes ora e bira grandi e no sa mihó. Juist. Anto no ta su karga, hè? No ta su, bèrdat, no ta su responsabilidat. No, e no ta. Anto bo ta mira tambe ku na momento ku bo hasi esei, ta yega un kaminda ku bo no por kis, bo no por skohe mas. Bo no tin keuze, bo no tin eigen keuze, bo no tin eigen inspraak, pasobra bo ta haña ku bo tin ku. Pasobra bo ta hasta ambos kòp si bo no hasié. Sí. Si bo no, si bo no hasi lokual ku ta verwakt di bo na e momento. Juist. Sabi, maar na Hulanda, un mucha Hulanda ta hopi mas mondig bisa bo ku e doe dat niet. Ik heb ook, ik heb ook rechten. Akinan bo ta, nan ta papia fácil. Ayanan bo tin ku wak bo kaya pasobra Rechten na unda? Juist. Esei ta bèrdat. Esei ta e diferensia di kultura ku nos tin. Korekto. Korekto. Esei semper mi ta bisa ta importante pa bo konosé otro parti di mundu, otro kulturanan tambe, pa bo piki di kada un un esun ku pa bo ku ta fit pa bo. Korekto. Pasobra por ehèmpel na Hulanda mi a siña, manera mi a bisa kaba, ku mi tin mag di duna mi opinion. Sigur. Pasobra kinan bo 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 no durf bai kontra di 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 niun otro hende pasobra ta onbeskop. Ja. Pero na Hulanda si bo no duna bo opinion esei ta onbeskop. Korekto. Sí, sí, sí. Ja. Mas la Monique, lokual ku bo ta bisa ei, mi ke bisa un kos chikitu den esaki. Mi a make mei dia mi tabata mi ta bini Hulanda mi ta tin dieseis aña anto mi a biba un par di aña despues mi a bai Kòrsou bèk anto mi a bai traha na un kompania anto e kompania aki ta un familiebedrijf anto tur hende ku tabata traha na e kompania ei tabata traha 25 aña òf mas. Ami a yega nobo yòn hoben 24 aña tur kos mi ta bisa Tur kos mi ta mira, mi ta bisa, no, pero e kos aki por, kiko. Op gegeven moment, un di e hendenan ku mi traha huntu kuné di ku mi, Dikon bo ta hasi e kos ei? Mi di, Dikon? Pasobra ma no bo ta liber. E di, No, pero kinan nos no ta hasi asina. E hendenan ei tabata vastgeroest na e sistema di traha ei. Ku ami a bini, mi tabata tin 24 aña segun mi tempu ei. Mi a biba shete aña e tempu na Hulanda, mi ta tin zoiets van, wat is dit? Anto hendenan ta tin zoiets van, abo no por bin bisa nos e kos ei. Kon bo ta durf? Hoe durf je? Dus, mi no haña stul pa mi sinta, pasobra nan no tabata por ku e kuenta ku mi ta bisa. Dus, esei ta los di e shef, nos ta papiando di e trahadónan. Pasobra nan no ta durf bisa nada. Nada. Anto awor abo ta bin bin bisa nan. Bo ta komprondé ke e kos ei tabata un kos, anto mi no tabata por a komprondé Monique. Mi ta bisa di kon hendenan ki ta hasi e kos aki. Anto op geen moment, oké, mi por a traha mas einan pasobra ya, souiso bo mi ta komprondé ku bo no ta keda hopi largu den trabou asina. Pasobra, anto nan ta bisa mi no, pero mi di ku nan, pero na Hulanda bo ta liber. Tabata tin un kaminda ku mi a bai ku nan a bisa nan no ta tuma mi pasobra mi no ta fit den e kultur di nan pasobra nan a kustumá ku de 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 doe je gewoon niet. Anto e kos ei ta algu ku souiso kaba di kas mi tabata un mucha ku na mi kas na Kòrsou mes mi tata por a bisa ki mi ta ke òf bisa ki mi ta ke no mi tata mi mama nan ta tin mi tabata basta vrij dus ora mi a biu lari mi a bira dòbel mas vrij dus ora bo bai bèk. Bo ta haña bo ku e cultuurverschil ei ku ta hopi hopi grandi. Sigur, Anto mi sigur. ta mi ta kere ku e tempu a yega pa nos kibra ku esei, pasobra e muchanan ku nos tin awor aki no ta asina. Ja. Korekto. Anto bo sa, I bo sa. semper ta bai pa kon bo ta bisa e kos tambe. Korekto. Esei ta Korekto. importante. Dus duna bo opinion, pero kon bo ta tres'é dilanti. Sí, pero bo ta haña bo ku e e e antes Monique ku ta bai pa kuente ku bo bis'é No. na netjes mes, nan no, sí. Nan no ta asept'é, sí. No. Pero den e parti di ami promé tambe, so mi ke bai den e parti tambe, mi ke sa menshoná awe di trabou, pasobra esei tambe ta un kos hopi ku ta pasa hopi, no? Pa motibu ku bo ta pensa ku bo no tin nada di bisa, bo no mira bo mes komo komo bo no level bo mes op. Bo ta permití hopi abuso tambe na trabou tambe. Bo ta permití hopi kos wòrdu hasi ku bo ku normal pasobra bo ta reklamá, pero bo ta reklamá pasobra bo tin miedu di pèrdè bo trabou. Juist, Anto, esei ta pasa hopi. Sí, e ta pasa hopi. Kon bo ta mira e parti ei, Monique? Pasobra mi ta kere un kahita ta hopi bon, mi ta kere souiso e kahita ki lokal ke ta asina ta algu tremendo, bèrdat. Pero mirando e situashon ku tin, ku hendenan tin miedu pèrdè nan trabou, hendenan tin miedu di bisa algu, e basnan, e doño di trabounan ta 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 yega hasta leu hasta a abusá di e tipo di trahadónan asina ei. Ta algu gewoon di lamentá. Juist, esei ta bèrdat. Pero nos ta bai bèk trobe na e parti di balor. Esei ta importante. Na momento ku bo sa bo balor, bo ta haña e kurashi tambe. Bo ta haña e kurashi pa bo tuma e desishon korekto. Pero bo mester sa bo balor, sa kiko bo ke, ken bo ta, kiko bo ta para p'e, anto ri di mes bo ta haña e kurashi. Wak tin bia bo por bisa tambe, tin bia e parti di no durf bisa, esei ta esei ta limita hopi kos. Esei ta pone ku hopi kos ta pasa. Si kada un di nos ta respetá otro i sa nos balor, mi ta kere hopi kos lo kambia. Sigur, sigur. E parti di no ta pasobra ta abo ta doño di e lugá òf shèf, anto bo ta kleinera e otro, pasobra nos tur dos mester di otro. Korekto. Mi mester di e trabou, pero bo tambe mester di mi komo trahadó. Huntu atrobe, e union, huntu nos por logra e máksimo. Si bo mira un doño di trabou ku ta trata su trahadónan bon, ku nan ta bai e extra mia p'e sin ke pidi, e ta logra hopi mas tantu ku esun ku ta hasi e trabou pasobra e mester di e sèn, pero e no tin plaser den su trabou. Anto esei ta hopi laf ku bo ta bai sinta ocho ora un kaminda, lo ta wak kolo skior ta ora pa bai kas yega. Ja, ja, ja. No ta produktivo tampoko. No. Ey, bo tin, bo tin, bo tin, bo tin dos, bo a bisa, bo a menshoná esun, so papia hopi di esun ami promé, pero despues di esei Bo bo creatividad ta bisa bo no. Esaki ta mucho un so, nos tin mi tin mas cos pa bo haci. E di dos tabata ta? Mi bida cu Dios. Mi bida cu Dios a start na 2019, chikito pa mi so, cu mi tabata skibi mi oracionnan of mi punto di oracionnan. Anto einan el a cuminsa, hunto cu esey mi a wak e pelicula cu yama War Room, anto mi tabata mira con e señora aki tabata skibi su oracionnan, anto con Kosnan tabata pasa, ami di e ku mi tambe kere. Mi tambe ke un kos asini, pa mi tambe skibi, pa mi bai wak bek kon mi a kontesta, pa mi skibi mi kontesta, ke koseinan. Anto mi a buska, mi no por a haña. Ora mi a disidí, ora bon, mi a bisa mi ta kreativo, mi gusta digital kreativo, mi a disidí ku mi mes tin traha mi kos. Mi a traha unu na grandi size di un ordner Mi ta skibi tur kos den dje. Despues mi di esaki, no, e ta muchu grandi, e ta e ta e ta handig pa bo pa bo pa bo anda kuné. Anto ori ne e ne momento ku mi a sali for di tras di kortina, mi a haña asina hopi personanan asina great ku a yuda mi, konsehá mi, guia mi gratuitamente. Bo sa, amplia mi konosementu riba sierto terenonan, anto un persona a duna mi un tip di komo no ta hasié den forma di un buki. Anto ora mi di kuné, Wow, en bèrdat, pero mi ta tene na A4, ban pa mi awor hasié verklein na A5, bo sa, pa e pa e bira un tiki mas kompakt, kiko mi ta laga den, kiko mi ta saka afó. Anto asina mi a pasa i nan trobe kòrdando, mi ta tin ku kòrda mi mes, rekordá mi mes kada bes di nobo ku no ta mi tin ku hasié. Ya. Kada bes di nobo. Anto na momento ku mi rekordá mi mes ku hey no tabatin ku hasié, e kosnan tabata bai masha lié mes. Ora mi bai kai sinta kere ku mi propio talento mi por sinta hasié, e ta bai slow. Anto einan mi a kaba di siña i komprondé ku no tabatin ku hasié. Mi tin ku kòrda mi mes e kos ei konstantemente ku no ta mi tin ku hasié. Anto einan mi a krea e ora ei ku yudansa di mi Dios i personanan ku el a pone riba mi kaminda, mi a krea mi bida ku Dios. Mi bida ku Dios, mi ta him'é un guia, pasobra e ta ègt guia bo pa tur parti, pa bo hasi orashon den tur área di bo bida. Ke men pa bo no lubidá niun. Pasobra hopi bia bo ta hasi orashon, por ta un hende bisa bo kòrd'é den orashon, bo a lubidá i skibié òf bo a lubidá i hasié den bo momento di hasi orashon. Anto akinan bo tin pa bo skibi bo orashon pa bo mes. E ta pa henter un aña. Ke men kada luna tin e mesun kosnan. Bo ta hasi orashon pa bo mes, mi Liki, bo tin orashon pa bo pareha òf esposo, si bo no ta kasá ainda, pa bo futuro esposo, yunan, si bo no tin yu, bo por hasié pa otro muchanan òf bo futuro yunan, tur bo petishonnan di orashon. Dus asina ki mi ta tene pa mi mes ku mi tabata skibi pa pa mi mes, anto ora ku mi a disidí kompartié ku otronan. Tur bo kontestanan riba orashonnan. Tur djaluna bo ta hasi orashon pa trabou i finansas, pa esnan ku no tin trabou tambe. Tur djamars pa bo famia i konosí, amistatnan. E rason pa tur gruponan, ami ta skohe gewoon kada luna mi ta dediká na un grupo. Djaweps pa esnan ku no a kombertí ainda. Tur djabièrnè pa iglesia i lidernan, nos gobièrnu etsetera. Mi tin mi orashon di luna, mi tin mi orashon di aña. Akinan na parti orashon di aña, Ki mi ta sinta skibi mi orashonnan kompletu, pero di mes ora bo ta hasié, mi no ta les'é, mi ta hasié. Dus mi ta bib'é, mi ta pone mas kos aserka. Anto orashon di aña sinta skibi e topikonan, pasobra esei ta gewoon e e palabra so, kòrda pa mi hasi orashon riba esei. Versíkulo diario, versíkulo di siman, versíkulo di luna, versíkulo di aña, gratitut, hopi bia nos ta lubidá di gradisí. Mi tin akinan tambe pa hasi anotashon, sirbishi, alabansa, bo alabansa di siman, ke ben tur siman un alabansa. Hopi bia mi ta pone un topiko pa luna, anto mi ta buska alabansa dirigí riba e topiko ei, ku versíkulo dirigí riba e topiko ei. Akinan mi tin mi kantika di luna, kantika nobo, Stop di di ta e mesunnan konstantemente bai buska alabansanan nobo pa bo amplia bo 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 playlist. Anto ayuno, anto ku vigilia. Anto te patras di kada luna bo tin e ora e parti pa bo lesa bo Beibel. Nos asina ei tin pa kada luna e ta bai gewoon henter un aña e no tin fecha den dje ke men bo por kuminsá anytime si bo bisa mi ke kuminsá awe kono ora bo bo luna ta bai di diesinku pa diesinku si bo ke kuminsá dia dieseis e ta bai asina dus e no ta mará na fecha ni nada ami e ta yuda mi tremendamente e ta tene mi riba kaminda e ta tene mi skèrpi e ta pone ku mi ta haña great ku mi por bai wak bèk. Mi ta kòrda ku mi a hasi e orashon pa e tópiko ei, ora ku mi haña kontesta pa mi bai bèk bai skibié. Anto tin bia ku bo ta hasi orashon pero bo ta bisa, M'a hasi òf mi no hasié? Òf bo no ta kòrda ki dia bo a hasié. Anto awor ki mi tine pretu riba blanku ku mi por bai bèk, anto sinti mi asina dushi ora mi haña mi kontesta. Anto e tambe ta bin den un kahita di palu manera mi promé. Anto ku su Splikashon, Den dje tin espasio ku bo por pone bo pèn ku bo highlighter ku un skrift si bo ta deseá. Anto ora ora bo ta bai bo ta kohe bo beibel ku bo kahita, anto ora bo ta bai sinta hasi bo parti di orashon. Monique, mi ke felisitá bo, mi a mira e pide, pero awoki ku ba ba bai kuné henter e bladzijdenan, hopi great, pasobra ami tambe ta gusta, ami ta yama nan journal. Juist. Anto mi gusta nan, Pero na papiamentu no no tin dje tante. Tin mi sa ku tin mas, so mi konosé un hende tambe ku tin, pero esaki ta bai hopi amplio, anto mi ta haña hopi great. Hopi, P'esei mi hopi. ta yam'é ègt un guia, pasobra e ta duna bo stap pa stap kada área, anto kaminda ku por ta bo tin un otro un área ku bo ke hasi, tin e partinan ku bo kaminda bo por hasi anotashon ku bo mes por skibi e área ku bo ke ei òf na bo puntonan di orashon. Sí. Pero mi mira, mi mira diferente punto den dje ku mi ta bisa un hende bo a bisa tambe hende resien kobertí, pasobra wak tin diferente punto den dje, mi ta magina mi ku e ta bira hopi di mas, e ta bira hopi si pa un otro hende ku ta pas den e por ta den aire di iglesia, òf mi ta mira Pero bo ta robes? skibi, bo ta skibi bo orashon kòrtiku e ori. Anto no ta tur dia bo ta hasi tur. Tur dia bo ta hasi pa abo mes, bo pareha i bo yunan. Pero kada un dia pa siman tin un topiko. Dus al final bo por bisa bo ta hasi orashon di luna, kuater e tresnan pa bo ku bo yu ku bo kasánan, ku bo kasá, bo yunan ku bo kasá, e orashon di luna anto ku e orashon di dia. Al final ta ta sinku orashon. Anto no tin no tin eigenlijk no mester tin limite na kuantu orashon bo ta hasi. No. Anto plus bo no tin mester di ta ta tur bo ta usa tur ora. No. Dus, Sí. pero mi ta I haña e hopi ta pa un hende ku a kabi kombertí tambe ta yuda bo, ta un guia pa bo. Korekto. Kiko tur te areanan ku bo por hasi orashon riba dje. Hasi orashon. Ja, Sí. ja, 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 ja. Hopi great Monique, E ta, hopi e hopi ta, e great. ta, e ta, e ta Danki. great. Plus tambe ta haña ta duna bo tambe un bepaalde vorm van, van, kon bisa, disiplina tambe. Disiplina, juist. Ta siña bo tambe ordená kos, pasobra netamente ora mi mira e esun di ami promé anto esun di Tempu pa Dios aki, mi ta haña netamente grei dikon pasobra e ta pone un bepaalde base den bo mes bida, pasobra en bèrdat ora bo tin asina drùk, bo tin asina drùk den bida, bo ta para ketu na sierto kosnan ku tin ora ta pasa bo forbij gewoon pasobra bo tin ora bo tin dos trabou òf bo ta bin kas kansá, bo ta subi wak televishon, bo ta, bo sa? Anto si bo pone sierto kosnan asina pa bo hasi nan, ora bo skibi nan e ta e ta e ta e ta hou bo tòg un manera un manera un dagboek manera bos hende muhernan ta tin e tempu nan ya. Sí. Juist, sí. Ami ta gusta e journaling nei pa ami mi tin masha hopi, anto mi ta haña nan masha masha great mes, ke men di Monique. Nan ta puntra, Netty ta puntra ku tin nan aki Sí. na Hulanda. Sí, tin na Hulanda. Dus Na mi unda ami Monique? promé i mi bida ku Dios por manda un app pa mi. Dus na plus 5999 691 8065. Nos a pone un beki para ripitié. Sí. Ripitié, Monique. Dus plus 5 3 bia 9. 5 3 bia 9. En dan 6 9 1. 8065. 691 8065. Mi ta hopi agradecido cu mi yu ta yuda mi hopi bon cune, dus e tin un voorraad na Hulanda, anto e parti administrativo mi mes ta haci, anto e ta zorg pa poste p'e cliente pa mi. Dus e por manda un app pa mi cu e bestelling, pa Hulanda e ta bay cu ora bo manda e app pa mi pa bestelling, cu bo number di nomber, fam, e-mailadres, adres, Anto e ora ei mi ta manda un teki, na momento ku mi risibí esei ora ei e proseso ta start. Mayoria bes ta dura un pa dos dia pa prome ku e persona por hañ'é mi. Anto ki prijsnan tin aki na Hulanda, Monique? Na Hulanda ami prome ta kosta 30 euro, e ta inklusief verzendkosten, anto mi bida ku Dios ta 55. Ok, mi ta punta esei tambe. Mi bida Anto ku. si e persona app mi ke ke kumpra tur dos mi ta dun'é un prijs speshal. Ok, ok. Ok. Monique, bo bo menciona algo ku mi ke bai back ten che back pasobra um, mi ta gusta e kosnan ta uh, bo bo menciona bo menciona dos bia ku bo a realisa bo mes ku un tabatin ku hasié. Anto mi ke mi ke por splik'é hopi bon dikon paso mi ta realisa tin ora tambe tin hende ta pensa ku nan no tin ku hasi nada tampoko. Anto um, um, pa e koi no e, e, nan hende komprendé ki nifiká ku um, um, mi, mi sa kaba di ku hasié paso tin hende tin hende ta keda ora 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 tambe. Anto ora ta bon, pero tin Sí. kaminda tambe ku bo tin ku sali hasi algu tambe. Bo tin ku pone Juist, man esei ta obra. bèrdat. Juist. Loke ku mi ke men ku no ta ami tin ku hasié ta, mi tin e tendensia di kue tur kos ku mi mes ta bai hasi. Dus Oké. mi mes ta um, pensa kon e kos tin ku bai etcetera, anto mi ta lubidá di mi por lubidá fásilmente di involukrá Dios den dje, pasobra mi tin e pensamentu ku mi mes por. Anto esei mi ke men ku no ta ami tin ku hasié. Oké. Aña pasá na binti 21 mi a mi a haña e versíkulo Salmo 46 dies ku ta bisa bi stil. Mi no ta bisa niun parti mas di dje pasobra e pida ku ta ku ku ta pa mi ta bi stil. Anto mi mester a komprondé, pasobra mi no a kabi komprondé ainda ku no ta mi tin ku hasié, anto ku e opdracht a bira bi stil. Sea ketu, para ketu, sinta ketu, keda ketu, permití mi di ta Dios. Anto na momento ku mi ta sinti ku, bo sa, mi mi mes ta ku e kosnan den mi man, òf mi ta kuminsá preokupá kon, anto mi tin kòrda ku no ta ami tin ku hasié, keda ketu. Anto esei mi ke men ku no ta ami tin ku hasié. Pasobra hopi bia nos ke kue e situashon den nos man. pa nos mes bai resolvé. Pero no ta nos tin ku hasié. P'esei nos tin di, p'esei nos tin Dios. Pa nos entreg'é den su man anto permitié hasi e loke ke tin ku hasi. No ke men ku bo tin ku sinta ketu bo no ta hasi nada mas pa bida. No, bo ta hasi, pero konsultando ku Dios promé. Ja, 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 ja. Ja, m'a komprendé. Mi ta mi ta grita pa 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 pone aparte tambe. Oh, Monique, um, promé ku nos sera nos nos entrevista, nos mi ke sa tambe kiko mas ta e den den bullpen kiko mas ta biniendo, pero un kos mi ke puntra bo tambe pasobra um, bo a bandoná Hulanda, bo a bo bai Kòrsou bèk, bo ta, kuantu bo ta Kòrsou awor aki bèk? Uf, um, foi 2009, 13 aña. 13 aña bo bai bèk? 13 aña. Um, Ma keda 13 aña na Hulanda, anto awor mi tin 13 aña bèk na Kòrsou. Sí. Um, di awor ki hopi hende bini Hulanda bèk, hopi hende bini Hulanda pasobra um, kos nan ta bisa hopi mal na Kòrsou. Um, hopi hende tin desempleo, no tin trabou. Um, Juist. Um, situashon ta, ta, ta difísil. Komo mester mira situashon na Curaçao, Kòrsou awor ki, Monique? Um, ok, mi ta bisa na momento ku bo tin bo trabou, ku bo tin un trabou, um, ku bo tin un kas, ku bo tin un outo, bida na Kòrsou ta bai mas mihó. Pero na momento ku bo no tin, e ta bai mas fásil. Na momento ku un di nan kai afó, e por hasi un tiki difísil pa bo. Um, ami ta tin e, e, e privilegio di for di dia mi a yega Kòrsou tin un trabou. Dus di China mi a un otro trabou, dus mi tin djesun aña ta traha den mesun kompania awor aki. Anto mi mi no mi no por bisa ku um, mi no ta tin momentunan difísil, pero na momento ku mi a realisá, e kosnan aki tur ta bai pa realisá, ku bo tin ku balorá loke bo tin, Anto rei kosnan ta bira otro. Dus ami a siña balorá, apresiá loke mi tin, disfrutá di loke mi tin i ta agradesido pa loke ku mi tin. Anto n'e momento ei ora bo kuminsá wak e kosnan di e forma ei, bo ta mira e ora ku kompletamente bo ta wak e kosnan kompletamente otro, bo ta bo ta eksperensiá otro kosnan, portanan ta kuminsá habri pa bo di maneranan ku bo ku bo no por komprondé. Pero e ta bai p'e parti di ta agradecido pa loke cu bo tin. Anto, Ja. Giovanni, manera nos tabata papia na com na prome cu nos bai live, hopi bia hende no ta mira e positivo den e cos. Correcto. Mayoria bia nan ta mira cu e cos ta malu, pero nan no ta wak kico otro por saca for di loke cu e parti negativo ey. Anto, si nos bai na e parti ei, kiko mi tin ku siña? Mientras tanto ku bo no siña e loke ku bo tin ku siña, e kos ei ta keda ripití. Keda bini. Juist. Te na momento ku bo komprondé, anto bo siñ'é pa bo por pasa pa e siguiente nivel. Korekto. Anto e parti di balor ei ta importante pasobra bo a menshoná un kobe rato di balorá lokual ku bo tin, pero tambe tin e pressure tambe ku tin di hende muhénan ku boforbel ta ku tambe ke konta, bo sa, tin e kompetensia, tin tin e kos mas bunita, ta algu ku bo ku ne bo ta bisa e bèrdat, si bo no siña valorá loke bo tin, bo ke bai ke tin un kos, bo ke kana den un level ku bo no ta den dje. No ta. Sí, anto di mes ora e por e por fásilmente bo por kai. Pasobra bo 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 entrada por ehèmpel no ta karga e lifestyle ku bo ke biba. Ja. Korekto. Hopi importante, Monique. Nos ta Sí. bia otro riba e tópiko ei. Sí, sí, sí. E ta, e ta, um, e, nos ta bai back, um, Shermine, e parti di no compara bo mes cu otro. Ja. Pasobra nos cada un ta único. Anto, ja, na momento cu bo mira esei, den bo único cu bo ta, bo tin tur loke cu bo mester, paso Bijbel ta bisa nos cu Dios a traha nos na su imagen y semehansa, ke men ora ami ta considera cu mi ta perfecto. Perfecto. Ja, Yes. ja. E ta, e ta bèrdat, e ta bèrdat sí, ma si ku mi por bisa tòg aserka sí ta ku um, bo ta mira e diferensia tòg sí, den sentido ku ta trata esun ku un tiki mas ménos tòg na un manera otro ku esun ku tin mas tantu. Anto den modo bo ta lanta ku pensamentu ta pasobra mi no tin òf pasobra mi no ta blanku, pasobra mi tin otro koló, ta trata mi asina. Anto esei tambe ta un kos ku mi ta kere tambe ku tin ku Laga hendenan komprondé e dikon tambe tin ora e sierto sintimentunan ta bini tambe pasobra tin ora hendenan ta lanta tambe hopi onder druk pasobra nan ta pober, nan ta lanta druk pasobra nan tin kos, tin bèrgwensa ku tipo di kos asina. Sí. Dus Pero nos tur tin kualidades, anto na momento ku bo nos ta keda bai bèk na momento ku bo sa bo balor, ku bo sa ki bo por, hende por bisa kiko ku nan ke, manera ami por bisa ku mi a biba tur e añanan na Hulanda mi no ta kòrda un bia ku mi a wòrdu diskriminá. Ja. Pero toch Ja. tin hende ta bisa bo ku nan ta wòrdu diskriminá. Pero si nan a bisa algu ku mi no ta sinti mi asina ei, òf ku mi ta sinti ku no ta ku mi nan ta papia, e no ta un diskriminashon pa mi. Korekto. Bèrdat nan por purba di bisa bisa kosnan, pero N ta over di mi nan lo ta papia, pasobra ami sa mi balor. Ja. Esei ta e kos. Ki bista bo tin p'e kos? Pasobra Sí. tin ora bo por ta pasa diskriminashon sin sa, pasobra bo no ta bezig ku e kos ei. No, E e ta kos no a importante yega pa na mi, bo, sí. e no ta importante pa bo, bo no ta den e e e posishon ei, ke men di e no ta yega na bo asina ei. Sí. Anto esei ta e e e base ku bo mes ta para p'e. Bèrdat. Korekto. Sí. Monique, den recta final, kiko mas nos por spera di e Monique Bernardes creativo aki pasobra e koki ta bay sigui. Si mi bisa atrobe mi projectenboek ta yen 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 yen, pero mi ta den un fase nobo den mi trabou awor aki ku mi no tin mane hopi espacio pa hasi algo otro, pero atrobe mi ta den e momento tambe di be stil, dus mi ta echt obedeciendo. Mi no ke faya, pasobra mi sa ku ora mi disidí ku mi no ke ta ketu òf ku mi ke lanta hasi riba mi mes, ku e kos lo no bai manera mester ta. Anto mi ta ègt warda awor aki pa e momentu apropiá, pasobra na ora ku e momentu apropiá yega, e ta bai di mes. Dus kualke un dje proyektonan ku mi tin lo pop up. Anto mi ke duna mi bida ku Dios ku ya mi promé tambe nan chèns di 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 ta loke nan ta awor aki. Pasobra ainda mi ta sinti ku falta hopi hende mas ku tin ku komprondé i hasi e eskoho di ta ami na promé lugá den nan mes bida. Di por bisa bo sa ami promé paso mi meresé esei. Ja, ja, ja. Ja, den, den bo, den bo kaso bo ta bisa tambe ba bo ta tin un tambe un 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 coach ku a yuda bo. Pasobra mi ta kere den e parti tambe tin ora bo tin ku buska yudansa tambe. Tin ora bo tin ku stòp di kere bo mes por hasié bo so. Anto buska otro kaminda pa nan yuda bo pa bo por sali for di cierto mindsetnan cu bo sa ora bo ora bo wordo programa un manera no ora bo wordo condiciona bo ta wordo condiciona na un manera di pensa condiciona den bo onderbewustzijn tambe tin ora bo no sa otro anto bo ta keda haci riba un automatische piloot pasobra bo ta esey ta wordo verwacht esey bo a siña esey bo por dus ora bo ta haci e e bo sa mi ta mi ta tin hende ta bisa nan a sali cas un bia e tin djoli bay sali cas pasobra e yunan e yunan keda na opas e no e no por disfruta pasobra E yunan keda na kas o pa aseti un keda kas ku e yunan. Ta bisa wow, ta kon mi bo bo disfrutá sikiera un dia. Mas ke ta un par di ratu, un sinku minüt pa bo mes. Sí, pa bo mes, pa bo mes. Ey Monique, masha masha danki mes di ta tabata nos invitado djawe nochi, ku bo a kompartí un dos di bo pasionnan, kosnan ku bo ta bezig kuné, bo babynan ku bo ta ku bo ta bezig kuné, algo tremendo. Anto manera nos a bisa hopi di nos invitadonan, danki di tabata un shining light, danki di tabata un persona ku a ta lusando den skuridat, ta lusando pa esnan ku en bèrdat no sa ken nan ta. Bo sa dikon mi ta haña koki great, Monique? Pasobra hopi nos ta bisa, gobièrnu tin ku hasié, gobièrnu tin ku hasié, gobièrnu tin ku hasié. Pero si kada un di nos bini ku un granito manera Monique ta kita hasi, kada un nos bin ku ideanan asina aki, por ta nos ta yuda tur hende, pero sikiera un gedeelte di nan hende wòrdu yuda si. Entonces di nos masha masha danki i sigui bon trabou Monique. Hopi danki na boso tambe pa e invitashon. Pa mi ta un plaser kada bes di nobo ku mi por konta e importansia di ta na promé lugá den bo bida, di motivá un persona pa e lanta i ta e mihó vershon di su mes. Dus kada be ku mi haña e oportunidat pa mi ta un inmenso plaser pa hasi el. Monique, kumesa ami ta fan number one. Nos ta. Anto bo por bisa Monique pa tur e oyente of hendenan ku ta mirando e programa aki, nan por sigui, unda nan por sigui, sigui tende mas di bo riba e plataformanan. Riba Facebook. Facebook, anto mi tin Instagram. Awor aki mi tin dos Facebook, un ku yama Ami Promé, anto esun otro yama Mi Bida ku Dios, mesun kos Instagram tambe. I pronto mi ta bai purba hasié unu. Sí, dus awor aki mi tin nan ainda separá, dus Mi tin un grupo tambe ku yama Ami Promé, dus si bo ke manera un tiki mas den un grupo un tiki mas chikitu, tambe bo por join e grupo Ami Promé. Den dje mi ta kompartí otro tipo di kosnan, pero mi ta purba share nan tambe riba esun Ami Promé pa e personanan ku no ta gusta asuntu di grupo asina. Dus sinti liber, wak ke ser motivá, anto trese ideanan si bo tin kon mi por yuda mas mihó, kiko abo ta sinti falta di dje. Pasobra mi ta para habrí p'esei tambe, pasobra e intenshon ta pa nos tur lanta para, speshal nos damanan. Awor nan a aserká bo, Monique, den final nan a aserká bo, kaba por ta hendenan por ta ku a mira kos, lidernan por ta di di iglesia o lidernan bijvoorbeeld di gobièrnu pa lokual ku bo ta bezig aun ainda no? No. E kos ta, mi bisa eerlijk, mi no ta hasiendo niun tipo di propaganda ni na radio ni na televishon. Dus gewoon Facebook e ta mas bien mond op mond reclame. Un hende tene ta konta un otro kon bon e ta etcetera anto asina e ta bezig ta brei uit anto hopi invitashon si na gruponan di Facebook ku tin manera boso asina aki mi ta haña pa hasi entrevista dus mi ke tambe pa e ta asina dikon pasobra e tin ku yega serka e persona ku tin mester di dje ami no tin ku hasi mane beheid rond di dje dus e mester pop op serka bo pa bo sa ku ta esaki ta loke mi mester. Anto tiene ta bisa mi tambe, mi tabata na un momento pasá mi tabata sa mas, ma mira ami promé presentá. Anto esei ta loke ku ami promé ta para p'e. E no mester bai manera ku ami ta bai buska pa hasi propaganda p'e, pero e hendenan ku ta interesá lo aserká mi. E hendenan ku ta sinti ku nan ke pa nan hendenan sa esaki lo aserká mi. Anto mi ta semper kla pará pa pa trese mi parti. Mi tin gruponan si ku ta aserká mi pa duna un charla. Esei tambe ta bai hasi ku hopi hopi plaser. Kada be trobe mi ta keda ripití kada be ku mi por motivá hendenan pa lanta para, mi ta hasi esei ku mil amor. Mi mes a sigui un programa un par di, segun un par di luna pasá di Koningshuis ku ku Audrey? Sí, anto e plataforma otro esun ku sa ta tin na Kòrsou. Huntu ku Women of the Bible? Sí. Sí. Ma wak e, mi ta tei, des ma wak e live. Anto ma mira ku tabata tin abo ta tei. Anto ku hende muhé nan hay un regalo, dus un hende hay un premio di Ami Promé Tarheta. Korekto. Ami ta representá hende muhénan to Monique di di parti di e tur hende muhénan mi ta yama bo danki pasobra lokual ku bo a bin kuné ta algu hopi hopi balioso e tarhetanan ei i e journal pasobra ami konosé nan pero no na papiamentu pasobra mi mi konosé nan dor ku mi tambe ta den e mesun wereld pero mi ta haña hopi great di por tin nan na papiamentu tambe pasobra anto pa e e e pueblo bo sa e hende muhe na papiamentu pasobra e ta edifica e hende ey ori mas miyo anto e ta algo priceless bo no tin prijs pa bo pag'ele. Esei ta loke ku mi a skohe na momento ku mi a kuminsá pa mi Facebook tur kos ta na full papiamentu. Tur mi produktonan Facebook, Instagram na papiamentu. Korekto. Pero den futuro bo ta kambia esei na hulandes? Si mi haña un asistent. Ok. Vertaler. Vertaler, ok. Pasobra loke ku mi ke ta pa e mesun informashon na papiamentu lo ta na e otro idiomanan tambe, ke men ku no tin diferensia entre kiko kada persona ta haña. Pero esei ta den futuro, mi no sa ku mi por bisa ni serkano ni lehano, pero mi ta kla pa tur loke ku bini. Wow. Danki Monique. Monique, masha masha danki. Danki na boso. Nos ta nos ta keep in touch, mi ta bisa. Sigur sigur. Danki pa invitashon. Pasa bon nochi. Danki, doei doei. Oh, así tabata Monique Bernardes. Ah, tremendo. Tremendo. Y bo sa papiando, ya pasamos papi bia caba, di talento, papiando di, bo sa si bo pasi algo, Hasié. Bo sa, si bo por hasi algu, si abo ta bisa bo sa mi por hasi esaki, hasié. Wak kon un hende, un dama a sinti algu pasa den su kurason, e e e no ta sa presis kon, pero el a hasié. Anto awoki lokual ku a yuda e mes, ta yudando otro hendenan. Sí. Mi ta haña hopi great, bo sa, ya nos konosé Monique pa hopi aña. Monique ta un hende hopi kreativo, Bo bis'ele e ta bai pensa, e ta bin ku e idea gewoon di schets. Anto pa bo mira kon e ta, paso esei ta un pashon hè. Dios ta e ta duna, el a dun'é un un pasi, el a dun'é kreatividat, anto esaki ta un mishon tambe. Mi ta mir'é, mi a lubida bis'é Monique hoy, pero ta su mes si, pasobra e ta hasiendo algu pa un otro hende, pero den un forma creativo cu ta yuda e persona desaroya. Anto ami ta cu un aplauso pa Monique, mi ta mi ta haña hopi hopi great. Ku bo por tin algu asina aki, tur hende muhénan ku ta na Kòrsou bo sa hasi uso dje kosnan aki pasobra no tin hopi. Anto e kos aki ta hopi balioso. Bo no por imaginá bo ki transformashon e sorto di kos, e tarhetanan ei, e journal ei. Ami ta un hende mi ta gusta journal masha hopi mes. Semper mi tin manera shenschrift pasobra mi ta skibi, mi gusta journal di agenda. Dus Mi sa kiko e ta nifiká den bo bida komo hende muhé. Pa ami anto e ta algu hopi importante, mi ta gusta skibi mi mi orashonnan, Dios ta papia ku bo, ideanan ku bo ta haña, bo ta skibi nan anto bo tin años bo ta keda warda nan pasobra despues aña tin bia bo ta bin bèk, anto bo ta haña algu ku bo a haña por ta sinku aña pasá pero ku ta awor aki ta e tempu pa bo vure uit anto bo tine skibí, ke mei ta dokumentá. Anto mi ke ama Monique hopi danki pasobra e ta algu hopi hopi bunita lokual ke ta hasi. Anto esaki ta nos a trese djis pa abo tambe ku ta skuchando òf ta wak e programa awoki por haña un un kurashi anto bo bisa bo sa den mi kurason mi tambe tin algu ku lo mi ta ke hasi. Dal un stap. Si ta bo ke papia ku Monique òf bo ke papia ku otro hende ku den bo bisindario bo tin bo por Papia ku nos, hasi algu, buska un hende ku por tende bo, skucha bo, duna bo un un luisterende oor. Pasobra tin ora bo tin mester djis un hende skucha bo, anto bisa bo, ok, mi ta sostene bo, mi ta tende bo, mi ta ban ku bo. Asina ei pa bo por duna bo idea un bida, anto bo mes balor. Bo bo mes na promé lugá, ami promé, ta e kos di mas importante. Anto bo sa ki ta great pa nos pa nos terminá. Monique a hasi esaki a base di lokual ku e mes a pasa den dje. Korekto. Kòrda bon, no ta un kos ku e jefrou aki a bai siña na skol pa hasi. No, el a pasa den algu, anto el a bisa, e e, ami awor. El a forma e. Sí, anto esei tabata lokual ku e ke dunaba awor, lokual ku a yuda e. Korekto. Anto mi ta kere ku e kos si ta algu asina powerful pasobra ta wende ku mes ta bisa bo tambe hoy, e tabata wende verlegen, e tabata wende reservá, e tabata wende ku a siña algu asina, dus e no ta papia di, e tambe a ta tin ku wòrdu formá pa ta hende ke ta awe. Bo komprende? Pero awe por tabata bisa asina ke, ai no, mi ta, ai no, bo sa mi ta bon mos asina ke, no, si bo tin un de kahita ai no, anto bo a investir, bo a kuantu bo e kane? Sinkuenta euro, 55 euro. 30 euro. 30 euro. Ah, 30, ba, bai even 30 euro. Anto e 30 euro ei a yuda bo di pone bo mes na primer lugar. Bo sa kuantu ku e ta bal? Henter bo bida, long life. E, e 30 euro no ta No ta nada. nada. Pero asina tin diferente kos, manera den e kaso aki, Monique tin ami promé. Am, tremendo. Asina tin diferente otro kosnan ku ta yuda bo rekonosé ken bo ta, ki balor bo tin. Siña komprendé, e ta importante, pasobra sin dje bo sa unda bai, tin e ta maneha bo, nan ta bisa bo no ke bo bai. Ta tempu pa bo kuminsá realisá bo mes ken ami ta, ki mi mester, kon mi por us'é, anto tipo di kosnan asina ki ta tremendo. Ey, hopi great di mira nos ruman Monique, nos ta wak tambe ku nos por yega na un di e kahitanan pasobra Nos tin ku papia hopi, mi ke bende nos un m'a mira di un di un di nan ta skirbi esaki bo por mas kumpra un motorcycle, bai kore brommer, Ku tipo di kosnan asina? Bo sa Gezellig. un kos p'e nòmbernan asina ke bai bai piska, bai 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 un siman wèg den piskamentu. Ta bon. Pero e bròmer kòrda. No, mira no a kaba, mira no a kaba. Ke si e nòmber klavo ki ta e kai mester, den dje ta bisa mi asina ke bo bisa bai un wikèntje wèg. Wikèntje wèg no ta problema. Pero e koi bròmer, shonnan tira un bista riba mi página, m'a traha un plachi pasobra mi kasá e koi bròmer aki ta Motorcycle. E motorcycle tabata tópiko kaba, anto m'a traha un plachi pa mi splik'é ku mi tambe ta bai, ke meni ta nèt. Nos ta boven vijftig, nos dos ta bai riba Dushi, Harley, dushi. Wara, mami, wara. E ta para ami promé, anto si ta para tin ami promé, kore bo motorcycle bo so, Ta nifiká ku mas ke karchi ei, ta nifiká ku bo tin ku lay back la mi bai mi back. Pero bo ta kore un ta mi tambe ta bai. No, En bo ieder bai. geval, Shannan, Bo bo riba e karchi. check nos riba e Harley. Nos ta bini. Hey, feliz nochi pa boso tur. Mi ta bai mi kaga di ami promé. Mi ta bai trae mi mes. Kiko? Ke a Mi pasa? trae mi mes kaga ami promé. Judy, dat gaat, het gaat erom Mi trae mi ku bo mes, trae mi mes kaga. Mi mi loke mi ke den dje. Anyhow, Dat, bo tin hey, karchi feliz, bashí. un feliz nochi pa tur nos hendenan. Laga nos bisa Dios su man ku Dios su poder. Anto kuida kurpa. Mi den traha mi mes ami promé awor.